Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Bawipa ṭha tuk kan hnu zarh zong Bawipa na kan zaangfah tuten zong a kan zaangfah i tuten Bawipa na kan zaangfah mi te hi khuaruahhar an si. Khuaruahhar an si. Bawipa nih a kan zaangfah mi khuaruahhar hna an si ko. Cucaah cun a hramthawk tein a donghnak tiang te hi ngai kho ding khan ka van i sawm hna. Caan te zong hi pe ko hna usih. Bawipa nih thlahpiakmi hi cu caan te zong hi pe ve ko hna usih timi te kha ka van i sawm hna. Zeidang ah Bawipa nih thlahpiak lomi hmanh ah hin caan tampi kan pek khawh ko caah hin cucu nanmah tein nan theih ko i zeidang Bawipa nih thlahpiakmi si lo i minung nih hmanmi hna le vawlei thil ahcun caan kan pek hna. Asinain cucu nan pek ko hna nate khan kan nunnak ding zong kha an si lem lo. Sinain tuten Bawipa nih kan nih Bawipa nih a kan chimtermi pawl hi ṭha tein a hngalthiammi nih cun nan hngalhthiam lai i a hngalthiam lomi zong le ruat pah u law. Hihi Bawipa sin in thlahpiakmi a si caah hin a hramthawk tein a donghnak tiang ngaih khawh te hi cu caan pe cio ko hna sih timi te kha a hramthawk te hin van chim ṭhan hi ka duh. Tuten Bawipa a chuahcam kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a chuahcam a birthday thla a chuah thla hi dam le lawm tein a kan phakter cio i dam le lawm tein nan hmang cio hna la tiah zumhnak ka nei. Bawipa nih khuaruahhar a kan zaangfah i kei le kin chungkhar zong Bawipa nih a kan zaangfah i Norway ram chung i khual kan tlawnnak ah dam lo hna an um i cucu ngaihchia lileng te an ummi a ummi an si tikah cucu Bawipa chuahcam ni kan siangpahrang a chuahcam ni a hlan deuh khan cucu kan va kal i Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi Bawipa nih khuaruahhar in a kan zaangfahmi a khuaruahhar in a kan umpimi kha cucu Bawipa nih a chuah ni a chuahcam a chuah ni van ti tikah kannih cu Khrih vei ah ni 25 bak hi a si tiah kan ruah i hihi a si hrim lo. Ahohmanh nih kan theihmi si lo. Cucaah cun a chuah thla tiah hin a kal ning cu si i hi a chuah thla in khuaruahhar in a kan umpinak zong a kan hmuhter i dam lo cung zongah Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawh nakhnga cucu thlacamnak in i Bawipa sinah zaangfah bawmh kan halnak zong khuaruahhar Pathian a sinak a khuaruahhar khi si. Cucu a kan tuahpiakmi hi cucu sizung ummi kha a chuahter bak, a chuahter bak. Cucu Bawipa nih a kan tuahpiak i Bawipa nih a kan tuahpiak i a kan zaangfah i atu bantuk hin Bawipa bia kan chim khawh ṭhannak kha hong si timi te zong kha van chim ta van duh. Cucu Bawipa nih kan zaangfah hlah selaw cu kan tlawnnak i a dam lomi cu thla kan campiakmi cu kan zaangfah hlah selaw ngaihchia tuk in a um dingmi si ca khan nuruk ni zong kha a caam dingmi asilole zanlei hnu hna a tlung dingmi kha kan van si hnga i Bawipa nih hi bantuk hin vei ah a bia hi a kan chimter kho hnga lo. Cucaah cun Bawipa hi a ṭha tuk i khuaruahhar a sinak hi a kan hmuhter i cu zan khat zan hnih kan cam cun Bawipa nih sizung chuahter a chuahter i a chuahter i kannih kha Bawipa nih a kan zaangfahmi kha a kan hmuhter. Cucun kannih zong kha kan rak tlun khawh i hi bantukin online Bawipa bia kan chim khawhmi si timi zong kha van chim ta van duh i tette kan van khan ta ka van duh. Cun kan va kalnak hmun i Bawipa nih a kan zaangfahmi a kan onpiakmi hmun ah kan va kal tikah cucu Bawipa chuahcam cu an lawm hna i cu lawmhnak cun vei ah rawl ei ah khan a kan auh ve i cucu kan kal i cu nak i ka hmuhmi cu tette tlawmpal tein ka van khan ta ko lai. Cucu chim lo kum kho lo. Lai miphun, Chin miphun hna kan sining ah hin cucu kan nunning te kha a hung si caah hin cucu Bawipa na kan zaangfah i ka zoh ko hna i. Bia kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i nuam tuk. A lam zong kan lam, a phunphun khan um. Kan tuah tawnmi Laimi, Lai miphun, Chin miphun hna nih kan duh tukmi kan tuah tawnmi minung sining nih a duhmi, a tuahmi kha kan hmuh i Bawipa bia zong ka chim. A thaizing ah khan Bawipa nih a zaangfahmi lam onmi hna sinah khan ka chim. Cucu Bawipa ṭha tuk ee an ti, Bawipa na kan zaangfah an ti. Cu tikah cun vei ah a caan ah harnak kan ton an ti. Cu chungah cun teinak nun kan neih khawh nakhnga, kan luat khawhnak dingah tiah khan thlacam te hna zong kha cah a si. Cah a si i cu bantuk ah cun teinak nun hmuh cu nan duh maw? Kan chimh hna lai tiah ka chimh colh hna i khatakhan um i asinain kan ralpa Satan nih rian a ṭuan ning te hi cu zawn te cun van langhter ta kha tlawmpal te ka van duh caah hihi ka van chimmi si. Cucun Bawipa nih onpiakmi cu kan ṭhu hna i kan i kulh hna i mah cun zeidah chuak ti si ahcun thlacam piak ding kha a rak chuak i cu tikah cun thlacam ding kha hong si tikah cun cucu pakhat hnu pakhat khan kan duhmi cio kha van chim ding si. Cucun zeidah um ti si cun kan ralpa Satan hi zeitluk in dah a zer timi hi langhter ka duh. Zeitluk in dah fim, zeitluk in dah zer timi hi theihter kan duh hna caah hihi chim ka duhmi si. Cucaah cun cucu pakhat nih khan kha thlacam kha van ca i cu a van ca i a van chim i khat khan a kal i mah kha khan a donghnak khan keimah nih khan thlacamnak le duhmi kha van chim i donghter ding kha van si. Cuticun thlacam ding kha vei ah caan tlai kan ti lai maw, mah na kha van chimmi si i cu tikah cun pakhat nih a van chim, a sining a duhmi a van chim, a pahnihnak ah Satan ai phuang. Satan a chung ai hrolh i zeidah chim ti si ahcun a duhmi kha chim ko nain thla kan cam hmasa lai i cu hnu ah thawngṭha kan chimh lai i tiah khan cucu a chim. Cucu nihin ah hin cu te cu theihter kan duh hna cu cu zawn te ah cun nan tlai lo kho men, nan theithiam lo kho men, asinain kan ralpa Satan nih bia chim timi ka theih, ka tlaih colh, ka tlaih colh. Zei ruang ti si ahcun makha an tette khanmi le an duhmi thil kong ah khan thlacam piaknak in dam ding si lo. Bawipa nih zaangfah dingmi kan sining, thla kan cam tawnmi, zeitindah thla kan cam timi kan hngalh lo ruangah thla kan cam tikah Bawipa duhnak in si ti loin minung duhnak in kan ṭhut, kan dir, kan tlon, kan len tikah hin zeidah kan ton timi kha an hngal lo. Cucaah cucu chim ding kha thlacam hlan ah khan Bawipa nih theihter dingmi kha a ka duh i cucu ai thawh i thla kan cam hmasa lai i cu hnuah thawngṭha chim lai tiah ti bak. Sinatein cucu kan ralpa Satan na ti i a rak i kuai i keimah caan ka pek ṭhan. Bawipa na kan zaangfah ṭhan i caan a pek cun ka chimh hna i nan i nuamhmi le nan sining vialte hi ṭha tein zoh law Bawipa nan ti a ṭha tuk nan ti, tlawmpal ah kan celh lo ee, nunzia kan thiam lo ee, teinak nun kan nei lo ee nan timi hi nan tuahmi kha, an tuahmi kha ka chimh colh hna. Cuticun ka chimh hna i vei ah Bawipa nih zaangfahmi hna an si. Cucu kan nunning hi hi ka van rel dingmi, ka van chim dingmi ah khan a van i tel colh cang lai te. Cute cu vei ah kan rak peh ṭhan te hna lai i kan ralpa Satan ai phuan ning le ai hrolh ning, minung chung i ai hrolh i bia chim ning kha makhate kha nan van tlaih khawh ve nak ding te ah khan van chim ta te kha ka van duhmi si. Tutan hi zeidah si ti si ahcun khuaruahhar tuk simi cu kan ralpa Satan nih hin zeidah a tuah ti si ahcun kum khat ah voi khat lengmang hi a biapimi te hlunghlai ngai in a tuahmi puai hi kum khat ah voi khat lengmang si. Hi kong hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi si i cu khual kan tlawnnak zongah atu ka van peh chih dingmi ah khan mak kai tel cang ko i cucaah cun cucu kan rak chim lai. Hlunghlai ngai ngai in kan ralpa Satan nih hin kum khat ah voi khat lengmang puai tuah. voi tampi a tuah ko nain kum khat chung ah voi tampi a tuah ko asinatein a hlunghlai khunmi te a hlunghlai ngaingai mi kha kum khat ah voi khat lengmang a tuahmi kha ka rak chim hna lai. Cucaah cun a hramthawk tein a donghnak tiang ngeih khawh te kha i zuam hna si timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cucu direct pi ka chim si ahcun nan tlai kho la lo. Kha ca khan vei ah Bible ca zong kha ka rak chim thliahmah hna lai i vei ah a hramthawk tein ngeih khawh hau. A hramthawk tein a donghnak tiang kha ngaih khawh i zuam hna usih. A si khawh chung kai zuam la. A tawinak bik in vei ah chuah khawh kai zuam lai. Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai. Thiang Thlarau sawm hna usih. Thiang Thlarau sawm hna usih law Thiang Thlarau sawm bu tein a hramthawk in a donghnak tiang ngaih khawh i zuam hna usih. Kan ralpa Satan nih hin kum khat ah voi khat puai cice a tuah. A cice bik nan theihthiam ko la mu. Puai ah a ngan bikmi puai a sunglawi ngaimi puai a tuahmi pakhat si. Kum khat a voi khat si. Cucu na hngalh lo ruang hin zeitluk in dah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi hnahchuak a si ve nak hi kan hngalh khawh lonak si ca kan ti. Hnahchuak Pathian a sullam kan hngalh khawhnak ding ca zeitindah a hnah ka chuahter timi zong kan hngalh khawh nak ding ah khan cucu an hung si lai caah hramthawk te donghnak tiang ngai khawh zuam hna usih. A sau thiahmah ti. Cucu a hramthawknak kan van ot min te kha sau pah thiahmah i lungsau tein tutan hi vei ah a van sau pah deuh zong sia lungsau te kha van i zuam cio hna usih timi kha ka van i nawl ṭhan hna. Joshua ngan 24, Joshua ngan 24 a hme hleikuan 21 chung kha a si khawh chung in tawinak kan rak chim lai i cucu cu chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun nihin a Lai miphun Chin miphun hna nih hin ramchung ramleng vialte nih a hme bik a ngan bik zong nih kan duhmi an si. Cucaah cun cu kan duhmi cu nihin ah hin kan i lak i kan chim kan rel hna caah hin cucu thawk cun kan van kal lai i Kha Joshua ngan 24 a hme hleikuan 21 chungah kan hmuhmi cu Joshua nih khan ro a vuih hna. Joshua hi nan theih dih. Joshua hi Bawipa nih te bia kam. Joshua ka bia na ngaih si cun na sin ah ka um zungzal lai te. Ral kan teipiak lai. Ahohmanh na hmaika an dir kho lai lo tiah ti. Cucu nawl a pek. Nawl pek i Kanaan mi hna hrawh ding kha bia a kamhmi si. Nawl a pek i cucu Joshua cu nawl a ngai bak. Nawl ngai bak i a kalnak paoh ral tei thluahmah tei thluahmah me i a fawinak te mu a tei hna i cucu a thih caan a hung phak tikah ro a vuih hna Israel mi hna. Ro a vuih hna tikah a tawinak in Joshua nih mi zapi cu a thawh hna i zeidah ti mi zapi cu ti Bawipa cu a rian nan ṭuan kho lai lo zeitin zeitintiah amah cu Pathian thiang a si hnahchuak Pathian a si tiah a ti hna. Hnahchuak Pathian si nan phungbuarnak siseh nan sualnak siseh an ngaithiam hna lai lo tiah a ti hna. An ngaithiam hna lai lo. Nannih nih ti Bawipa kha nan hlawt i ramdang pathian kha nan biak hna ahcun nan cung i ṭhatlonak nan cung i ṭhatnak a tuah hnu ah khan ti aa let lai i ṭha loin an tuah hna lai i an hrawh dih hna lai tiah a ti timi kha nan hmuh lai. Cucu ṭha tein ruat hmanh law cucu ro a vuih hna. Ro a vuih hna i mi zapi nih an ti ve mi cu cun mi zapi nih Joshua cu a si hngin lai lo sihmanhsehlaw Bawipa kha kan biak ko lai tiah an ti. Kha an ti Bawipa kha kan biak ko lai tiah an leh ko. Asinain zeidah kan hmuh? Asinain ti Joshua nun chung vialte le ti Joshua hnu i a nung i Bawipa nih Israel mi caah a tuahmi rian vialte a hngaltu upa hna nun chung cu ti Bawipa rian kha an ṭuan timi khan an hmuh lai. Cu hnu cun ti Bawipa rian an ṭuan ti lo, Bawipa an bia ti lo, Bawipa an hlawt, Pathian dang an bia, a rian an ṭuan piak. Cu ruang ah cun kha cu ruang ah cun a biapi tukmi si ma kha. An hlawt tikah cu ruang ah cun zeitluk in dah ti Bawipa nih an ral hna kut chungah a pek hna, a zuar hna i ti an hrum an ai, harnak phunphun an ton kha nan hngalh ko. Tuak hmanh u mu, Joshua nun chung le upa hna nun chungah khan Bawipa rian an ṭuan bak. Bawipa an biak, a rian an ṭuan piak. Asinain cu hnu ah cun ti Bawipa an bia ti lo. Zeidah an tuah? A rian an ṭuan ti lo. Pathian dang Bawipa khan hlawt i Pathian dang kha an biak hna ee tiah a ti. Cucaah cun cu ruangah cun zeidah an tuah? Bawipa nih an ral hna kut chungah a pek hna, a zuar hna i an hrum an ai, harnak phunphun an ton, an ton kha tuak hmanh u, an ton kha kha nan hngalh dih. Nan hngalh nan hngalh dih a si lo maw? A si ko lo maw? Kha tuak hmanh u. Cucu an hlawt ruangah cun Bawipa nih an ral hna kut chungah a zuar hna, pek hna, harnak phunphun an tong. Kha tuak hmanh u. Cucu nan theihmi si ko cu, nan hngalhmi si ko cu, a si a Lai miphun, Chin miphun hna te zoh hmanh u. Hrum ainak le ti harnak phunphun hi ton awk kan i tlak ve lo maw timi kha van ruat hmanh u. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan nunning kha van zoh law, nihin ah kan tuahmi le kan zulhmi le kan nunning, kan sining kha van zoh ve law, Israel mi hna nih an ton bantuk hi tong ve lo ding ah hin vei ah ton ve ding ah hin kan i tlak tuk ko lo maw timi hi ruat hmanh. Na hmuh lai dingmi cu kan i tlak tuk, kan ton cuahmah hna i hi nak in kan ton deuh lai timi hi nan rak ruah khawh ding si timi kha vei ah van i theihter hna ka van duh i mah cucun atu i kan chimmi hna kha atu ka van chimmi Joshua ka van chim ka van relmi kha zoh hmanh u. Mi zei paoh nih te atu ka van chimmi kha lenglei cawnnak te fimnak in chim khawh le rel khawh an si. Mi zei paoh nih a hme bik ngan bik tiang nih chim khawh le rel khawh an si. Mah khakha. Asinain kan theih dingmi cu kan hngalh dingmi cu Bawipa duhnak cu hngalh khawh an si lo timi kha nan hngalh bak kha nan hngalh bak kha. Nihin ah Lai phun Chin phun hna nih hin ramchung ramleng vialte nih hin a hme bik a ngan bik tiang nih Joshua cu kan duh tuk. Bawipa na bia kam na ral tei thluahmah i cucu kan duh tuk i kan i lak cio kan chim cio a phunphun in tlang kan tar kan chim thluahmah tuah hmanh u. Cucu a chim khawh le a rel khawh kha kannih cu Bawipa hngalh ah kan ruah. Bawipa duhning in nunzia thiam ah kan ruah. Cucu a si hrim lo timi theihter kan duh hna. Cucaah cun Bawipa duhnak cu ti hngalh khawh si lo. Lenglei fimnak, lenglei cawnnak, te biachim holh rel thiamnak, Bible rel thiamnak, chim thiamnak in Bawipa duhnak hi hngalh khawh si lo timi hi rak thei u, rak thei u. Bawipa nih Joshua cu ti bia a kamh i Bawipa nawl a ngai i ti Bawipa nawl Bawipa nawl a ngai. Bawipa nih a umpi i ti ral a teipiak mi ral a teipiak mi hi ti cucu zeidah si? Lai miphun Chin miphun hna nih hin zeidah si? Hna nih cawnpiaktu te Thiang Thlarau kan ngeih lo ruangah ti kan hngal lo i kan i lak i kan chim ngamnak cu an si timi hi theihter kan duh hna. Joshua kan i lak ngamnak hi mu zoh hmanh u nen a lai phun chin phun hna ramchung ramleng vialte hna hi tluk kan nunning le sining ah hin Joshua kong nan chim ngammi cu zeidah si? Cawnpiaktu kan nei lo. Cawnpiaktu Thiang Thlarau kan neih lo ruangah kan chim ngammi si cu kan i lak ngam i kan chim ngammi khi si cu cucu theihter kan duh hna. Ha. Vawlei fimcawnnak le ti chimzia le relzia thiamnak hi ti Bawipa duhnak a hngalmi le nunzia a thiammi ah nan i ruahmi hi ti a si hrim lo timi theihter kan duh hna. Cucu nihin ah cun hihi kan i ruah cu mu. Asinain a si hrim lo timi kha theihter kan duh hna. Lai miphun, Chin miphun hna kan Pathian kan biak a rian kan ṭuan kan timi hna hi ti kan duhmi le kan nunning te kan duhmi le kan nunning le kan tuahmi hna nih te kan biak lonak le te a rian kan ṭuan lonak hi an langhter i a au timi hi theihter kan duh hna. Tuak hmanh u. Bawipa kan biak lo ning le Bawipa rian kan ṭuan lo ning hi zohhmanh kan duhmi le kan tuahmi le kan zulhmi le kan nunning nih hin fiang tein a bia Bawipa nan bia lo Bawipa rian nan ṭuan lo timi hi a langhter i a au timi hi theihter kan duh hna. Biakam hlun biakam thar Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi ti kan hngalh khawhnak dingah nunzia kan thiam khawhnak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih ti a ka cohlang i ti a ka zummi hna ka cawnpiaknak a zulmi hna cu ti Thiang Thlarau nan hmu lai a kan ti timi hi van ka theihpiak ta duak u law cu thlarau a hmumi a comi hna lawng nih ti Thiang Thlarau bawmhnak thawng lawng lawng in ti Bawipa duhnak kan hngalh khawh lai i nunzia zong kan thiam hna lai timi hi rak thei u rak thei u. Joshua kong hi cawnpiaktu Thiang Thlarau kan neih lo ruangah duh paoh in kan i lak kan chim kan ngam kan chim kan ngam kan ngamh ve cu Lai miphun Chin miphun hna cu kan sining le kan nunning hin zoh lawn Thiang Thlarau cawnpiaktu nei law na chim ngam la lo na chim ngam la lo. Naa ngaihchih tuk lai. Ngaihchihnak tu na chim lai. Na thlen lai timi kha theihter kan duh hna. Bawi cawnpiaktu Thiang Thlarau a neimi a hmumi hna lawng nih hin atu i kan chimhmi hna kha nunzia thiamnak, Bawipa duhnak hngalh hngalh khawh le nunzia thiamnak kha neih khawh an si timi kha theihter kan duh hna. Lai miphun, Chin miphun hna, kan Pathian hi hnahchuak Pathian a sinak hngalh kan hngalhter hna lai kha. Cucu kan hngalhter hna lai i zei bantuk in dah kan nun hna lai timi pawl kha cu duhthimnak a ra lai, nanmah duhthim te a si lai timi kha theihter kan duh hna. Cucu ka van peh rih lai, kan funtom te hna lai. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat chungah tlawmpal tlawmpal kan lak hna lai. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu ti zeidah a si kha nan hngalh ti bak si, nan hngalh ti bak si. Khrih thi kha a si tiah a kan ti. Hah tuak hmanh u mu. Zoh hmanh u, nan pupa hna nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin ti an luattertu hna cu Khrih thi kha a si nan hngalh ti bak si. Hah tuak hmanh u. Phunglam rohmi hna pupa timi kha rak tlai u, rak philh hlah u. Cun ka van peh rih lai, kha Khrih thi nih a kan luatter tiah a ti. Peter cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pakhat pali chungah kan hmuh rihmi zoh rih hmanh u. Minung duhnak kha ti si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u tiah kan ti. Lawkih mi nih ti an rak tuah tawnmi kha a za ceu nan rak tuah ve ko cang tiah ti. Pumsa duhnak te hna, hurnak te hna, zuritnak te hna, zuhmun i nuamhnak te hna, bawilamnak te hna le fihnung a simi siasal biaknak te hna kha nan rak tuah hna a kan ti bak, a kan ti bak. Cucu a kan ti bak te a kan ti bak. Nan rak tuah ve hna maw? Kan rak tuah taktak hna kha philh hlah u. Kei zong ka rak tuah bak. A za ceu nan rak tuah cang hna ti cu mu. A za ceu lawng sala lo ka tuahmi hi a tam a ngen tuk a ngen tuk. A za ceu lawng zong sala lo tam tuk ka tuah ka tuah. Cucaah cun cu vialte hna cu a ti kan rak tuah taktak ko a si lo asinain ti Khrih thi nih a kan luatter cang i ti a zoh hmanh u cu vialte cu a za ceu nan rak tuah tiah a kan ti kha mu Peter nih ha cucu ka rak tuah taktak ka rak tuah tak a za ceu lawng si lo ka rak tuah taktak i Khrih thi nih a ka luatter cu ka rak sualnak vialte cu kha Bawipa Jesuh nih a ka ngaihthiam a ka ngaihthiam a ka luatter cang i zeidah si cu ka rak tuahmi vialte cu ka duh ti hna lo ka tuah ti hna lo ee timi kha ka nung duh ti hna lo timi kha theihter kan duh ta hna theihter kan duh ta hna cu chung cun ha a ka luatter i ka tuah ti hna lo Khrih zoh hmanh u law kha nangmah le keimah sining khan van i zoh ve law kha vialte kha kei cu ka rak tuah ka tuah lo kan ti hna lo mu ka rak tuah ka rak tuah i Khrih thi nih a ka luatter cu hnu ah cun ka tuah duh ti lo kha cucaah cun zoh hmanh u Khrih thi nih luattermi hna cu ti sualnak chungah khan ti an i tel ti lo tiah ti rih Ha, cu ka van relmi chungah mu an i tel ti lo ti a kan ti. Cun ti atu cu ti lawkihmi hna kha cu bantuk nunning ah cun ti nan telpi duh ti hna lo caah ti an khuaruah a har i ti nannih kha an in serhsat hna a kan ti bak cu nannih kha an serhsat hna ti kha hihi a luatmi kan si tu kan si tinak mu tu kan si orhlei ah chiahmi kan si timi te kha van theih colh u. Khrih thi nih luattermi cu ti hi sualnak chung hin an i tel duh ti lo ti. Cucaah cun luat rih lomi hna nih khan an i serhsat hna ti a phunphun an tuah la mu. Serhsatnak hi a phunphun in an i doh hna lai, phunphun in an rem hna la lo, an soisel hna lai, a phunphun si lai timi kha rak thei u. Hika zawn te hin mu nan rak theih lo. Nan pupa hna nih an rohmi a ti kha mu. An rohmi santlai lo phunglam hna ti kha mu. Cun zeidah si? Bawi lamnak te hna ti kha mu kha bawi lamnak te hna fihnung a simi te hna siasal biaknak te hna kha nan rak tuah ti kha cucu luattermi cu an i tel duh ti lo ti si kha. Cucaah cun kan ralpa Satan nih puai cice tak a tuahmi hi nan hngalh khawhnak ding ah dawh ka chim hi aw ṭha tein rak ngaih piak u kha, rak ngaih piak u kha. Cucu Khrih thi nih a luattermi hna cu ti sualnak cu chungah cun mu cu sualnak chung ka van relmi kha nan theih dih cang. Cu sualnak chungah khan ti an i tel ti lo ti an i tel ti lo i zeidah ra ti si ahcun nih cu bantuk ning zeidah si nunning cu bantuk nunning ah cun ti nan telpi duh ti hna lo caah ti an khuaruahhar i ti nannih kha na serhsat hna timi kha a hung si i cucu ṭha tein ruat hna law a luatmi nan si maw kan si maw timi kha kan i thei lo tuk. Zei bantuk minung dah kan si? Hnahchuak Pathian kan pep lo tuk ca mu, kan hngal lo tuk ca hin maw Bawipa ṭhan ti ka kalnak ahcun Bawipa ṭhan ti harnak phunphun an ton. Cucu caah cun bia an chimmi kha ka hna khat. Cucaah cun Bawipa bia in kan nung lo le kha caah khan tampi ka chim caah Satan nih puai cice kum khat a voi khat tuahmi nan hngalh khawhnak ding a si caah hin zoh hmanh u. Sualnak chungah ai tel ko rihmi cu ti a luatmi a luatmi ka si tiah aa hngal lomi an si rih tinak kha a hung si cu mu. A luatnak aa hngal rih lomi mu kha zoh hmanh u. Hi chungah ummi cu Bawipa nih luatter Khrih thi in luattermi aa hngal rih lomi nih nunning a si. Cucaah cun cucu zeidah si ti si cun aa hngal rih lomi te a hngal rih lomi a luat lomi tinak kha si ca cucu zeidah a hung si ṭhan lai ti si cun meheh kehlei i ummi hna kha cucu nihin ah Bawipa nih hin kehlei le orhlei ah chia i tu le meheh ṭhen cuahmah kan nun chung vawlei kan nun chung hin. ṭhen cuahmah kan si. Vancung cu a lulu a sining tein vawlei sining te vancung zong a si lai timi kha philh hlah u. Cucu ṭhen cuahmah kan sinak te kha an i serhset hna lai timi kha rak philh hlah u. Kha cucaah cu a luatmi le luat lomi cu a luat lomi na serhset ding si. Kha ca Satan puai kha nan theih khawhnak ding a mu. Cun ti vawlei kan nun chungah hin ti ṭhen cuahmah kan si, kan thih hnu zongah ṭhen si timi kha vei ah van i theihter hna kha ka van duh cu mu. Kha a si ahcun kan funtom thliahmah cang hna lai i Lai miphun Chin miphun hna nih kan theih khawhnak ding caah khan Satan puai chungah nihin ah Lai miphun Chin miphun hna hi vei ah cat cut cat cut tiah puai kan tuah ve kan i lawm ve ca khan te. Zoh hmanh u law kan van funtom pah thliahmah cang hna lai. Kan lung a hong fim khawh deuhnak ding caah khan kan van funtom pah cang hna lai. Bawipa bia zoh hmanh u, kan van chimmi chungah khan nan theih khawh dingmi cu Bawipa biak le ti a rianṭuan cu zeidah si? A nawlbia le a phunglam zulh. Ti a nawlbia le a phunglam zulh, nawl a pekmi hna tuah kha Bawipa an biak le a rian an ṭuan piak cu a si timi kha rak philh bak hlah. Lai miphun, Chin miphun hna nih Bawipa biak le a rian ṭuan piak hi kan hngal lo cu. Kan hngal tiam kan hngal nan ti zei ruang ah dah nihin ah hin Bawipa rian nan ṭuan ṭung lo kha ai thei ko lai kha rak zoh hmanh u mu. Bawipa biak le a rianṭuan cu ti a nawlbia le a phunglam zulh, nawl a pekmi hna tuah kha a si timi hi theihter kan duh hna. Kha a si ahcun Bawipa hlawt le ramdang Pathian biak le a rianṭuan piak cu zeidah si kha Joshua biachimmi kha philh hlah u. Joshua nun chung le a hnu i a nungmi pa hna kha cu hna an van nun chung i an van dih i Bawipa an hlawt ti kha philh hlah u. Bawipa an hlawt, Bawipa an bia ti lo, ramdang pathian an biak i a rian an ṭuan piak timi kha rak philh hlah u. Bawipa biak le a rian ṭuan hi philh hlah u. Zeidah si rak pemh u, rak hngal u, ṭuan u. Kha ram Bawipa hlawt, ramdang pathian biak a rian ṭuan piak cu zeidah si timi kha kha ṭha tein ready rak ngai u, rak ngai u. Bawipa hlawt le ramdang pathian biak le a rian ṭuan piak cu ti kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a kan khamhtu a thi in a kan luattertu nangmah le keimah nih ti a nawlbia hna le ti a kan cawnpiakmi hi ti kan zulh duh lomi hna le a bia kan ngaih duh lomi hna le Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak kan zulh duh lomi hna hi an si. Kha hihi Bawipa hlawt le ramdang Pathian biak le a rian ṭuan piak cu an si timi kan theihter hna. Kha Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu, evangelist, kan khua le kan ram, ramchung ramleng nan thei cang maw? Bawipa rian ṭuan. Bawipa rian maw kan ṭuan? Bawipa maw kan biak? Bawipa rian maw kan ṭuan timi nan hngal lo. Bawipa kan hlawt zong nan thei duh lo, kan chim lengmang. Kha ramdang Pathian biak, a rian ṭuan piak, nan i thei kho cang maw? Lai miphun, Chin miphun hna, nan i hngal kho cang maw? Pastor hruaitu hna, Khrihfabu, evangelist, Reverend Doctor hna, ai but nih thawngṭha chimmi hna, nan hngal kho cang maw? Nan lung a fiang cang maw? Hnahchuah Pathian sinak nan pemh kho cang maw? Hnahchuak Pathian a sinak kha nan pemh kho cang maw? Ka nolh rih lai. Bawipa biak le a rianṭuan cu a nawlbia le a phunglam zulh, nawl a pekmi hna tuah a si. Ha, nan theih. Bawipa hlawt le ramdang Pathian biak le a rianṭuan piak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a kan khamhtu, a thi in a kan luattertu nangmah le keimah nih ti a nawlbia hna le ti a kan cawnpiakmi hna hi kan zulh duh lomi hna le a bia kan ngaih duh lomi hna le Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak in ha lamhruainak kan zulh duh lomi hna hi an si timi kha Lai miphun, Chin miphun hna kan thenh hna, kan thenh hna. Kha zulh dingmi kan thenh cang hna. Zeidah kan tuah lai? Hnahchuak Pathian a sinak hi mah hin nan tlai kho maw? Cucu kan zulh lo tikah cun hnahchuak Pathian hin zeidah tuah lai timi nan thei cang maw? Kan tuah kan ton cuahmah hna hin nan thei ko lo mei? Kha cucu Bawipa hlawt le ramdang Pathian biak le a rian ṭuan piak cu an si. Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfa bu, pastor hruaitu hna le mipi hna kan Pathian hi hnahchuak Pathian a sinak hi nan hngal kho cang maw? Kha kan hngalhter cang hna. Hnahchuak Pathian sinak kha rak tlai u law zeidah kan tuah lai timi kha rak philh hlah. Zoh hmanh u, pumsa duhnak, hurnak, zuritnak te hna, zuhmun i nuamhnak te hna, bawilamnak te hna le ti fihnung a simi siasal biaknak te hna kha ti nan rak tuah hna a kan ti bak i nihin ah van ruat colh u law nihin ah ramchung ramleng Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi evangelist Reverend Doctor ai bunhmi hna Peter nih a chimmi hi kan tuah ve hna lo maw timi kha kan theihter hna. Kha nan kan tuah ve hna lo maw? Theihter kan duh hna. Khrih thi in a kan luatter cang ko nain ti kan tuah peng ko ṭung hna. Ruat hmanh u. Nihin ah hin kan luat cang tiah kan luat cang, kan luat cang kan ti i nihin ah hin ziah cu chung cun kan a kan luattertu Khrih thin a kan luatter nain zei ruang dah nihin ah hin Peter nih a chimmi hi kan tuah peng ko ṭung. Siasal kan i ser ko ṭung. Kan biak cuahmah ko ṭung hna. Cucu pei khual kan tlawnnak ah Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kawh te kha he kan i chawn kho i zeitluk in dah Khrihfabu hi Bawipa nih a chawnh a chawnh khawhmi hna i Bawipa a duh bakmi hna Bawipa nih a chawn kho hna lo. I cucu Bawipa nih a chawnh i a timi cu Bawipa nih a chawnh i Moses kong te hna kha chawnh. Ha tuak hmanh u mu. Siasal in a ser. Moses kong kha a ka chimh i Moses kha tlang cung kai kar khan a kan hruaitu ah Egypt ram ah kan chuahpitu Pathian a kan hruaitu ah hruaitu kan serpiak ti siasal an i ser anmah duh tein. Aaron an fial i sui cawfa an ser. Cucu an biak an laam. Cu tikah Bawipa nih kha va ṭum law hi mi hna hi a ti. Cu tikah cun a ra i anmah siasal te na sermi kha zeidah si? Moses nih lak i dip tein a rial i ti a khangh i ti chungah pei a dinter hna timi kha nan theih. Cucu a ka chimh. Bawipa nih a cawnpiak vemi cu cuticun si tikah cun a caan za tiah Bawipa nih kan chimh te lai, chim ding paoh kan pek lai ti khan a chimh i cu kong cu ti i Khrihfabu nih khan siasal an ser ee tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu nih siasal an timi hi nihin ni ah hin ka chim lengmang mi cu kanmah tein siasal kan i ser ve. Kha tu Moses kong in a chim i cucu nihin ah Khrihfabu nih hin siasal kan i ser cu. Zeidah si a kan hruaitu ah kan Pathian ah kan i ser hna i nihin ah pastor hruaitu hna hi Khrihfabu i nan chiahmi hna khi mipi nih nanmah duh bak in nan i thimmi nan siasal cu si ve cu. Nan siasal bak khan nan ser ve. Cucaah cun biakam hlun hi nan duh paoh nan la nan duh lo paoh nan la duh lo. Cucaah theihter kan duhmi hna cu cu ponh te theihter kan duh hna cu Moses nih an i sermi siasal kha dip tein a rial. Cu hnu ah a khangh rih i ti chungah thlet. Asinatein nihin ah Khrihfabu Khrih thi nih luattermi kan si tiah nan i ti i siasal nanmah nan i ser. Bawipa nih thimmi si loin Bawipa nih auhmi si loin nan theih tuk ko cu Bawipa nih auhmi an si lo hi kan chim tuk nan i signal kho ti la lo. Bawipa nih pekmi si lo hruaitu dingah si lo cu si lo tikah nanmah tein Israel mi hna bantukin hruaitu nan i ser. Hruaitu nan sermi kha siasal si cu. Cucaah cun a kan hruaitu ding ah nan ti ko cu. nan a kan hruaitu ding ah nanmah tein nan thim i mah kha nan zapi te hrawm in nan duhmi a si cem la timi kha kut thlirnak siseh men siseh a phun phun nan thlak i ca nan theh luh nan vei i nan ngan zi nan leih hna i culun siasal nan ser. Ha Aaron siasal an serter bantuk khan khatak khan nan tuah i cucu siasal an ser e tiah a chawnh. Cucu theihter kan duhmi hna cu cu pawnh te ahcun Israel mi hna kong biakam hlun in nan i lak sek i nan i lak si ahcun nihin ah mipi hna zong rak thei u. Khrihfabu chung i um vialte hna a um lomi hna zong nih rak thei dih u, rak thei dih u. Nihin ah siasal nan ser. Cu nanmah nih nan sermi cu Biakam hlun ahcun si ahcun Moses nih a den, a khangh. A si ahcun biakam thar ah biakam hlun kha biakam thar ah kan i lak ve si ahcun nihin ah nan pastor hruaitu vialte hi sobul a lak i den hau hnga. Ṭansi tuahter i den i cip te den i khangh i ti chung a peih ve hau. Kha asinain nihin ah Bawipa nih luattermi nih cun Bawipa nih zoh hmanh u zeitindah kan cawnpiak? Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai e tiah kan ti. Thiang Thlarau lamhruainak zul law tiah a kan ti. Sinain nihin ah zulh kan duh fawn ti lo tikah cun nihin ah Bawipa nih thlahpiak cuahmah cu. Bawipa nih Khrihfabu chung um hna Bawipa nih an thlahpiakmi hna hi hi nan sualnak pi le nan siasal sernak pi hi Bawipa nih thlahpiakmi a dang vialte cu mah duh mah duh nan theihthiam cang maw? Cu tikah cu thlahpiakmi cu sobul in den kha upa le pastor le hruaitu pawl kha den le dip te den si ti loin cu thlahpiakmi cu nan ngeih hau. Cu nan ngeih lo si ahcun duh zong duh lo zong na rawh caan phan lai. Na thlarau ca zong a si lai timi kha rak philh hau. Cucu rak thei u. Cucaah cun cucaah cun nihin ah kan ralpa Satan nih puai cice i a tuahmi cu nihin ah Chin Amyota nih hi cu Chin Amyota nih CND nan ti maw Lai miphun ni nan timi hi kan ralpa Satan nih puai cice a chiahmi pakhatnak a chiahmi a mi hna khuachia rual kha a tuahpiak hna. Cu khuachia rual cu a tuahpiak hna i a minung pawl kha nihin ah Khrihfa ka si ti i Khrih thin luat ka luat a timi hna kha ka luat ti i duh paoh khuasang vialte hna kha zoh hmanh u. Cucu a mi hna caah khan puai tuah khuachia hna caah khan puai a tuah i cucun nihin ah hin cucu nanmah minung at nan chung khan a rak chuak i hi puaipi nan tuah cu hi ai thawknak hi va zoh hmanh va zoh hmanh kan hi puai a tuah piaknak kan ralpa Satan nih thar a chuah i kum khat a voi khat thar a chuah piakmi hna hi kan pupa hna nih an rak biakmi an rak conglawmhmi bawilam atu nai ka van rel kha Peter chungah bawilamnak te hna khuangcawinak te hna a phunphun zapup hmun i umnak a phunphun vialte kha kha thlarau hna khuachia thlarau hna hlan lio kan pupa hna khuachia thlarau kha cucu kan ralpa Satan nih a thar chuah piak hna i puai tuah piak hna. Cucu nihin ah Khrih thi in luattermi kan si nan ti na cucu puai cu he chet nan tuah. Nan lam a chungah zeitluk in dah zohhmanh nan hngalh lo ti si cun kan pal hna zong nan fim tuk ko nain nan hngalh lonak te kan van chim tik hin hi a ngaihchih ding si ko cu. Zohhmanh u, a hramthok ah Satan nih thla an camter hna. Nan lung a fim khawhnak ding maw a hramthoknak le donghnak kha Bible kha si lo ning an lakter hna i thla nan cam kha Bawipa sinah thla nan cam, a donghnak ah thla te hna nan cam, a karlak ah zohhmanh bawilam te hna kha zohhmanh rokhuatlak te hna a phun phun kha nihin ah hin cucu kan ralpa Satan nih cu hlan lio kan pipu hna khuachia thlarau an rak conglawmhmi kha nihin ah puai tuah piak hna, a thar a rak chuahter hna i cu a thar a chuahtermi hna chungah cun he chan nan phu nan dir nan lam nan i nuam tuak hmanh u. Cucu ruat tuah u. Satan nih puai tuah piakmi ah daw nihin ah hin cetcut cetcut nan lam cu nan thut nan dir cu cucu hahchuak Pathian na van pemh si cun zeidah hau kal ti lo hau la cu mah cu cun pei ka ti hna i khual kan tlawnnak ka timi hna cu zoh hmanh u, Hi Chin Amyotha nih CND nan tuahnak hin kan pupa hna thlarau pawl kha khuachia thlarau hna kha Satan puai tuahpiak hna a thar chuahter hna i kum khat a tuahpiak hna i cu chungah cun nihin ah a minung kan ralpa Satan minung pawl a bia ngaimi pawl hi cucu he chat tiah luh i i nuamh lam thut le dir cucu an tuah tikah cun zeitindah Bawipa ṭhan ti teinak nun cu nan neih lai tiah ka chimh hna. Tuah hmanh u. Bawipa ṭha ti zong ah cu sut Satan nih puai tuahmi ahcun kha tuah hmanh u law rak ra thliahmah law kan ralpa nih aw ka minung ka minung ka minung a don thluahmah hna, a don thluahmah hna. Kha cu chung cu na zoh si ahcun na fian khawh deuh lai lo caah cu chung na chuah cun mah i put upatnak i peknak le sining lawng te kha cucu an chim an rel an lam an kui ko la. Kha nan fiang tuk cang maw? Cucu Satan puai tuahpiakmi cu kan pupa hna thlarau an rak biakmi an rak conglawmhmi khuachia thlarau hna kha a thar chuahpiak hna i a lawmhtermi hna cu cu chungah cun nihin ah Lai miphun Chin miphun ah kan mino nan tumh khawh hna le nan lam nan lamter hna kha tuah hmanh u. Kan ralpa Satan nih a zoh hna i aw ka minung tete hi ka minung tete hi tiah hin heh chat tiah thazaang a pek hna cu kha tuah hmanh u. Cucu hnahchuah Pathian nih Bawipa a ṭha tuk nan ti tikah hin zeidah tuah seh ti nan duh kha tuah hmanh u. Nan ruah khawh pah lo cu kan rak lammi vawlei kan nuamhtermi vialte hna hi kan ralpa Satan vawlei hi amah nih uk tikah cu vawlei cu nan theihthiamnak ding ah maw vawlei minung kha a uk hna tikah hin cu vawlei sining kha a ukmi si tikah cucu nan lawmh a si ahcun cucu lawmhnak hi thanuamnak hi nan pek si ahcun kan ralpa Satan vawlei cu ai nuam tuk cu ani cu sinaten hnahchuah Pathian sinak cu a hnahchuak hnga maw? Ruat hmanh u. Ruahnak zong nei pah hna u si. Hi caan dawh fimcawnnak, Bible siangkainak te hna lawng ai ritmi hi cu vaya san a tlai lo cemmi ah khin ka chiah hna. Vawlei cawnnak, vawlei fimnak pawl atu i kan Reverend Doctor pawl hi tang cheu a kai kho lomi bantuk khin ka chiah hna. Catuk cun an niam. Cucu nan theih ahcun kai a hau i Thiang Thlarau sinah siang kai hau i ka Bawipa sinah bawmh hal hau i sual ngaihchih hau i tinak an niam tuk ka ti tekin cung kai hau tinak lungfim hau tinak fimcawnnak i rit lo hau tinak mipi Satan puai ah kan luhpi hna nak vialte hi kan chuah hna hau tinak kanmah zong kan i chuah i kan chuah hna hau tinak nan fiang maw? Kha cucu kan ralpa Satan nih puai ci ce tak a tuam cu Chin Amyotha nih hi si timi theihter kan duh hna. Bawipa ka duh ka daw timi hna Chin Amyotha nih a kalmi hna a kalmi hna rak ngai hmanh u. Kan ralpa Satan nih an zoh hna i ka minung hna aw, ka minung hawile hna aw, hlan lio khuachia hna kan nan pipu hna nih an rak biakmi an rak conglawmhmi hlan lio khuachia hna puai ka tuah piakmi ah hin nan i tel ve maw? Welcome to welcome a ti hna cu. Ha cucu a rak kan ti ve ti rak thei u ca. Bawipa ka duh ka daw lan ti si ahcun cu chung in nai tel ti lo si ahcun Peter nih zeiti an khuaruah har lai e ti kha. Bawipa nih luattermi Khrih thi luattermi nih cun cu bantuk chung le vawlei nuamhnak cun an i tel duh ti lo ti an i tel duh lo caah khan a ti an khuaruahhar i an i serhsat hna ti kha aho dah ai tel aho dah ai tel lo hnahchuak Pathian nan a sinak nan pemh kho maw? Atu kan nunning kha na van pemh kho maw? Nan van pemh khawh si ahcun Khrih nih luattermi ka sin nan ti i cu bantuk chung le vawlei lawmhnak vawlei nuamhnak i nai lawmh kha na kal ve na ṭhut na dir ve Satan puai chungah na luh ve si ahcun kha tuak hmanh Bawipa ṭha na kaan nih ti zongah santlaihnak an i la lo cu makha rak thei u rak thei u. Cucaah cun dakaw a luatmi hna cu kan i tel ti lo. Vawlei lawmhnak khan kan kal ti lo, kan duh ti lo. Bawipa nih thiang thlau lamhruainak a um lonak hmun kha kan chuahtak, kan kaltak, Kan telpi duh ti hna lo, kan ṭhutpi duh ti hna lo, kan titipi ti hna lo, kan huam ti lo. Bawipa nih luattermi kan si. Cucaah cun kha zoh hmanh kan telpi duh ti hna lo caah serhsetnak, soiselnak, dohnak a phunphun chuak. Cucu cu mi cu ti cu mi ai tel lomi cu ti tu kan si tinak orhlei kam chiahmi thenmi kan si. Cu chu i ai telmi sualnak chung vawlei nuamhnak i a thuan diam paoh cu kehlei ah chiahmi meheh timi kha si cu. Cucu nihin ah hin kan nun chung hin a kan then cuahmah. Cucu nan duh ve maw tiah ka chimh hna. Nan duh ve maw? Kha cu bantuk Satan puai le vawlei nuamhnak sualnak chung i kan ṭhut kan dir pah bu i Bawipa kan ti pahmi cu teinak nun ngah lo. Bawipa ai lawm lo. A luat lomi nun si. Luat nan duh maw? Teinak nan duh maw? Cu si cun cucu nan kaltak hau. Cu nan kaltak si ahcun na hawi hmanh nih an serhset cang lai. An rem ti lai lo timi kha kan chim. Cucaah cun nihin ah kan chim kan relmi vialte hi cuti cun na ṭhen thiam lai. Na ṭhen thiam lai. Zeidah nai thim lai? Zei bantuk nun dah kan nun hna lai timi kha teinak nun Bawipa nih kan cawnpiak seh. Bawipa nih kan hruai seh. Zoh hmanh u. Zeitluk in dah Bawipa ṭhat? Bawipa khuaruahhar Pathian a si ee. Khuaruahhar Pathian a sinak hi a mak tu zeitluk in dah kan tuahpiak? Zoh nifatin Bawipa nih a kan kham. Nifatin a kan kham. Zoh ral vialte, chunceu ral vialte, mithmuh ral, mithmuh lo ral vialte, kan ṭhut kan dirnak, kan tlun kan lennak, kan siangkainak, kan rianṭuannak, zan kan ih tikar Khualram cung a tlungmi harsatnak petu kha Bawipa nawl ngeih lo ruang a chuakmi rai vialte harsatnak phunphun tonnak vanchiatnak vialte kha tuak hmanh u. Vawlei nih chuahpiak a chuahpimi rai thihnak rai vialte harsatnak phunphun tonnak vialte kha khualram cung a tlungmi harsatnak a petu thlichia tilet horha lihninhnak si hna seh kha tuak hmanh u. A rak chuak chom lai ding vialte harsatnak petu vialte hna mithmuh ral mithmuh lo ral phun cung nihin ni tiah kan kham a kan kham. Cu ruang a kan khamh caan hnangam te kan um. A kan huhphenh caan hnangam te kan um. Cucu an huhphenh ve tikah hin duh paoh in maw kan um ko hna lai. Cu chungin kha Bawipa lei i kan i mer lo si cun a kan huppheng cawk lai maw? Caan hi Bawipa hi a nei ve dakaw. Hnahchuak Pathian a si hi a kan chimter ve dakaw timi te hi rak thei ve u. Rak thei ve u. Atu kan hmailei caan hin zei ṭihnung hi dah a ra lai, zei bantuk dah khual ram ah harsatnak a rat lai, zeitindah tlun lai timi hi Bawipa nih a ruah nan ruah lomi thil pakhat hnu pakhat nan ton lai tiah a kan chimtermi a tlung cuahmah, a tlung cuahmah. Ha, Pastor James Van Neih Lian zong a chim cuahmah, kan har cuahmah lai, kan har cuahmah lai. Cucu lungkhong ma kan um hna lai. Cu tluk in Bawipa nih huhphenhmi a mak tuk. A mak tuk. Kha ca khan duhfah hakkauh ngai tein kan chimmi te hna hi zei rel lo kan um ko hna lai. Bawipa duhnak lei cun kan i ṭhial hna lai lo maw? Hi tluk in a kan khamhtu hi, a kan hupphengtu hi kha an hahchuak seh ti maw? Duh paoh in kan ṭhut kan dir lai. Vawlei cu kan lawmhter hna lai i khuachia puai ah cu kan ṭhut kan dir hna lai i bawi kan rak chuak lai. Bawipa ṭha nihin kan chawh len ah lam na kan hruai na kan phakpi. Khuachia puai ah kan phan kho nan ti lai maw? Kan ning a zak lai lo maw? Kha tuak hmanh u tampi a kan chimter i tutan cu mah vial si salawng. Bawipa nih tampi a kan chimter. Hnahchuak Pathian a sinak hi hngalh in hnahchuahter lo ding cu salo maw? Kha ca khan Satan puai ah a kan tuahpiakmi hi aw kan thei lo ce kha kan i ṭhial ding tuah ti lo ding si ko lo maw? Kha na hawinu na hawipa nan rem ti la lo, an rem lo cu Bawipa nan ṭhen hna si lo maw? Kha cucaah cun Bawipa duhnak te nihin ah kan hngalhtermi hi zeitluk in dah sunlawi. Bawipa bia te hi zei rel lo um hna usih law, zei rel lo in um hna hlah usih. zei rel hna usih, upat hna usih, zuan hnawh hna usih, Bawipa duhnak lei tu ahcun i ṭhial cio ko hna usih timi te kha i van i theihter hna, van i hngalhter hna ka van duh. Hi chung i kan i ṭhial khawh ve nakhnga harsatnak ṭih lo tein ralṭha tein hawi le kom siseh a phunphun harnak tonnak ning kha ṭih lo tein Bawipa duhnak tu ah ai ṭhial khomi a nun a nung duhmi ralṭha tein a nungmi kan si khawhnak ning ca Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.